Mis tunne see on? Kodutunne. See algab vahest mu vanema talust Mõldimaal. Ma vaatan seinapalke ja näen vaimusilmas esiisade käsi, kes selle talu rajasid. Need samad esivanemad läksid 100 aastat tagasi vabadussõtta, et võidelda eestlaste riigi eest. Aga ka meie oleme kellegi esivanemad. Hoiame seda sidet, et meie järeltulijad saaksid olla eestlased vabas Eestis. Tule tervikrongkäigule, Sinise Ratsega!